МеларӀаш? Ахаро хаза дуй вай долчохь? Так, хьавеазал, Салаев. ХӀинца погода дика хьаеана. ХӀинца вай эвтарахьа Митаев Ӏели урамехь дуй вай. ХӀинца вай масал гайтинарш вай дуй даим хӀокху республикехь. Дуй? ТӀаккха хӀинца кхечу ярташкахь хӀинца и еш дуй хаьий хьуна иштта движение? Амин, амин. Ханпаши, Ханпаш, салам алейкум, хьо вуй хьа? Алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀинца малх ца хьожуш хала Ӏаш варий хьо? Делан дуьхьа вацара, дан луучу хенахь малх хьожур бу, дан луучу хенахь ло догӀу догӀур ду. Делан керахь ду кхара дерриге дуьне. Вайна лаарх ца нисло кхара. Тахана хаза суьйре ю-кх вайн, Дела реза хуьлда кегийчу нахана хӀара гӀуллакх вовшах тоьхна. МаргӀа а достоьдуш, гуллуш бу-кх вай шоккхахь. Цунна араваьлла-кх со. Дела реза хуьлда. Бердукаев мичахь ву цигахь? Вуй цигахь важа? Леш вацара цигахь? Суна. Ахьа, эр дарий иштта? Дехьа, сехьа, Францехь, Германехь болчаьрга эр дарий? Вот, нормально. А, ца олу? Иштта, но телефон яц ма, Ӏадвит. Нормально. Я, берт кило. Хьо кхузахь виснарг вуй? Вай уре доьхна де таханлерий санна хилира вай. Радвал, дӀабаханарш хаза Ӏаш бац, баций? Бац, бац. ДӀахьо. Харца, харцаниг вари. Вари. А гетул хӀара, хӀара нормальный хӀара, а? Со Ӏехийнарг вуй хӀара. Делан дӀа ву-кх дохниг. ХӀара ву, хӀара ву, хӀара ву. А, Мамар со Ӏехийна вац, дерг яла. А, Хусайниг вуй хьо? Вот, гӀуллакх деш вуй хьо? Дала марнаш къобалдойла бахьа массеран. Массеран, да. О, Дела реза хуьлда. А? ХӀинца, амин. ХӀинца хаза, Дала Ӏалам хаза дина, хаза погода а елла, хӀинца охьахевшина шу. Тахана бош болу хенан хӀоттам вайн дика нисбелла. Шу хӀинццалц а эццахь чай ма луш Ӏаш ма дара, дарий? Дара, Ӏийр ду Дала мукъ, Дала мел дитта. Дала къинхетам бойла вайх. Вай беллачарна тӀера Дала сагӀа йойла. Иштта хаза барт болуш, хаза мерза. А, хӀара хӀун урам бу ала? ХӀара Овс волу Ӏовди, Киши йоӀ Мати шина зерат юкъера уггар тоьлла урам бу кхара. А, хӀокху урамо масал муха гайтина ала, маса шо хьалха дарий? Кхо шо хьалха дарий, ши шо хьалха дарий? ХӀара кхоалгӀа шо ду, дуй? Кхо шо хьалха ду хӀара. Дуьненна хӀара дозалла, хӀара Ӏалам дӀагайтина ду-кх, юкъера беркат. ХӀинца Соьлжа-ГӀалахь массанхьа ду-кх и, дуй, движение? Массанхьа дӀалелаш ду. В любом случае, вайна цара динчух мел кхойкху, хӀунда аьлча вай долийна ма ду хӀара. Мел яьлла Делера ю, Дала вай массарах къинхетам бойла, вай массарна цхьатерра мел яьлла хир ю, вай дерг вовшийн ца хилча йиш яц, вай барт хилар, нохчийн къам тоьлуш хилар, массо а къаьмнашкахь тоьлла къам хилар. ТӀаккха Ярмулатов Вовке Ӏумарин хӀун эр дара ала? Дала дукха деза къам хилар. Хорошо, это учтём. Суна Ярмулатов лаьцна ала. Ярмулатов Ӏумар варий, чӀогӀаниг, трактор тӀе мила ву? Шамхан ву, ша вегге ву. Со церан чохь, уьш цхьаьна вай юкъахь хаза бер. ХӀара ю ши, хӀара юкъ держать деш мила ву церан? Ша вегге ву. Ӏумар ву. Шамхан ву. Шамхан вац? Къесто йиш я. Так. О. Тахана марха достур ду аша, дуй? Тоьлла нах бу кхо юкъахь. А хьалха телефон тӀехь элира, хӀинца кхечу агӀор ала лаьа суна. Хорбаш лелаш вара кхо, Дала беркат дойла, суна ала яра, сих-сих бесплатно. ХӀинца вайна июнь иштта балхьари, хорбаш хилира цигахь? Хилла, хилла. Цхьа а проблема. Дала. Валлахи. ХӀокхо хорбаш юьйш ю бах дикачу меттехь. Хьо ваханий цунна? Вахана. ХӀумма а ца олуш, бесплатно хорбаш яийтина хьоьга? Къамел дац, хьайн ма тов тӀе йоттий. Ца вахана, ца ваханий? ТӀегуллинарш. Ахьа-м и дуьйцу тӀегуллинчаьрга, ах йиса а йисина, машен тӀе а ца яхкина. Ах, со, да. Къамел дац цу тӀехь. Йолуш, берзий дикий хуьлу хорбуш. Ю вана хьан ца яхьаш, дикий ма. А, цуьра да цо цӀа еанаш. ЦӀа еачи, Вай суна цо цӀахь елла. Декабрь бутт тӀе кхаччалц лаьттира еанаш. Делахь юкъа, Дала сагӀа вер. Дала сагӀа вер. Ахь жимма а воьдий цигахь къахьоьгий жимма а? О, Дела реза хуьлда. Так, лимонадаш охьадехкина кхара. Молодёжь ю, Хьамзат. Вайна ма хаъара, жима йолу хан хаза, бакъахьа а волуш хаза яьккхина ахь. Дала сий дойла хьан, тахана марха къобал дой ахь массеран а? Вот. ХӀинца хьажал, Мухьаммад, и до йоӀарий гой хьуна? Ас тахана бито эцна, чорта царна хьур ю аьлла ас до. Лайла, ас шуьга вогӀур ву аьллий чорпа а йохьуш? Ас аьлла, чорпа хьойтур ю аша соьга царна, аьлла. Лайла, где-то вогӀур ву. Хир яц, меттахь ца лайла, чӀогӀа ю. Марха къобал, марха нис дастон хьакхайкхина бу-кх уьш, гондахь берш дуй. И ду-кх. Ала, Муса, хьажал, хаа дезаш ма ду хьуна, хьо школехь нормально ма вара хьо. Хаза ду, вовшийн адамийн уьйр, безам, хаза цхьаьний яа лууш йолчу хенахь, хаза ца хуьлу? Марзо хилар ду. Шу кхетий, мила ву? Вовшийн гар ду, марзо эцар ду. ТӀаккха дехьа-сехьа пачхьалкхашкахь Ӏаш болчарна а масал ду, цара а ма до хӀинца и. Дера ду, дера. Вай долчохь кхо шо хьалха долийна моьтту суна, а теперь хӀинца цара а до и. Хаза гӀуллакх ду кхара ду. Ду. ТӀаккха массаьрга, вай классехь хиллачаьрга маршалла ло-кх? Дера ло, массаьрга ло. Дера ло, массаьрга ло. ТӀаккха церан метта юур ю-кх вай, юй? Массаьрга. Хьо юкъахь, иштта нахана юкъахь дош доьдуш, цхьа чӀогӀа хьекъал долуш, цхьа стаг ву, Зелим ву. Салам алейкум. Ва алейкум. ТӀаккха хӀинца ситуаци ахь йийцахь, Мусан баш дика ца хаьа, ала вистхилахь хьо. Нормально. ТӀаккха, Зелим, хӀинца хьажал, шен чу тӀе Ӏаш хилча хаза ца хуьлу, ца хуьлий? Вовшийн вистхуьлуш. ХӀинца вай дехьа-сехьа махка дӀадоьлхуьрий, кхо цӀахь Ӏарий, разница и ю-кх, шен нахана юкъахь хаза гергарниг а волуш, хаза а волуш, хаза ца хуьлу? Хуьлу. Вуно дика гӀуллакх ду, дика масал ду, дон, АллахӀ Дала тӀаьхье беркат йойла, Дала къобал дойла. Дага мел деачарна, хӀара мел лелочарна а ду, доккха хӀума ду кхара ду. Цхьа стаг вузийчий ду. Дала тӀаьхье беркат йойла. ХӀокху масалах дуккха а ду, марзо а эцийла, пайда а эцийла наха. ХӀара дуккха а даржа а даржийра вайн юкъахь. Нах янар бехк. ХӀинца шо селхана тома гина суна. Кхо шо хьалха дуьйна вай юьрта кечъе доьладеллий вай хьуна, хаьа ма хаьа. ТӀаккха вайх масал эцна-кх цара, тӀаккха массара. Доккха хӀума ду, цундела баккха аса и масал доккха хӀума ду-кх, хаза несан ду. Дала тӀаьхье беркат йойла. Амин, амин. ТӀаккха Зелим чу веанера тхоьга ала. ТӀаккха оцу тхан чохь бераш дара, оцу бераш хӀун бахара ала, Зелим, чорта лур ю бахарий? Ала цкъа? Ас ваха а вахана битон эцна, хаза нормальный, йоккха яцара. Вот, гой хьуна. Аса со и эцна цӀа гӀур ву шу. А? Сурхо ву. Сурхо ву, хӀа, сурхо. Но и бакъ дуй сурхона хаьа, чохь вара-кх и. ХӀара чохь волуш класс чу веана. Со церан урокке езаш вара, ас даккха со кхуза ван везаш ву аьлча. Цхьамма бах, арахь йина чорпа шена а еза. Это была Абу Муслимова. Лаур хьо бах вон аса. Так, лур ю-кх вай, царна лур ю? Ваха бу. Лур ю? Всё, Дела реза хила. Дакъочур ю дера. Вай ас тахана дӀабоьлхуш, симат бен дӀайохьур ю аьлла аса цаьрга. ХӀинца хан зама яра хӀара, школехь волуш хан, хаза хан яра хӀара. Хаза дика доьшуш вара, хӀинца хуьлу-хуьлуш, жима воккха хилла хӀара, баш воккха ца хилла. ДегӀ даьккхина. Да, хӀинца хӀун эр дара, ахьа ала, вистхила. Дала тӀаьхье беркат йойла хьо белхан. Хьо дика гӀуллакх ду-кх хӀара. Хьа а дичи. Шайн нахана юкъахь иштта шайн лулахой, шайн нах юкъахь а болуш. Марха дастар доккха хӀума ду-кх. Доккха сагӀа ду-кх хӀара. ТӀаккха хаза цомгуш верг толо, хӀунда аьлча настроение, массо а хӀума, могушалла шен организман силаш. Нахана юкъа ваьлча, вот. Са айало, айало. Массеран цомгуш волчунна, сиркхо волчунна, вот. Ша волчу стеган всё равно иштта ца олу. ХӀара вай юьртахь цхьаммо ала а ца волуш, иштта адамаш шаьш дина ду-кх хӀара. Вай юьртара доладелла ду-кх хӀара, ша доллара иштта масал дӀа. Вай юрт къага яра, хаза яра, хӀинца массо а ярташкахь доладелла иза, дуьххьара, кху Ойтарара дӀадоладелла иза. И масал кхузара хьаэцна ду-кх массо а ярташкахь. Шин зерат юкъахь доладелла ала мегар ду хьуна иштта. ДагадогӀий хьуна? ДагадогӀу. Тайшара аьлла соьга али. Лер, иштта ду-кх иза. Дерг ду ала дезаш, но миччанхьа хилча а хилча. Дала тӀаьхье беркате йойла. Сайд-Хьаьжа. Сайд-Хьаьжа. Так, Сайд-Хьаьжа, хӀинца шу хӀокху юкъахь дацара хӀинца хьалха тхан да шуьнаш дийна болчу хенахь, цара алара, хӀинца бакъдерг дийцича, шу всё равно уьш санна даккхий ма ца хета, всё равно жимий ду-кх шу нах, но хӀокхарна юкъахь шу ду-кх жима даккхий. ХӀинца Сайд-Хьаьжа, ахьа алахь, вистхилахь. ХӀара дика гӀуллакх ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала сагӀа а дойла хӀара динчунна, хӀоттинчунна. И ду-кх сан ала. Дела реза хуьлда. ХӀара ИсмаӀилс, хӀокху Муса кӀанта дагадеана хӀоттийна ду хӀара, дӀадолийна. ТӀаккха хӀокхунах масала а эцна, кхидӀа а иштта гӀур ду аьлла тешна ду-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара меттиг Мусаниг ма яц хӀара? ХӀара ИсмаӀилин меттиг. ИсмаӀилин, Муса яц хӀара. Мусаниг дехьа ю. Дехьа ю. Ма дац, ма дац. О, Ӏадулбек, о, хьан ву, Садик. Так, молодёжь, аша дика къахьоьгуш дуй шу? Да? Шу реза ма ду гӀуллакхана, дуй, масала? Амин, амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Так, собрание со снимать ме шохинца ас. Я хьажийша запись еш ю хьуна. Ты видишь просто. Так, салам алейкум. Ладогин. Цхьа хан-зама яра. ХӀокхуьнан ваша, Дала декъал войла, и школехь цхьаьний дара тхо, тӀаккха хаза хан яра и. ТӀаккха мел хаза хан хилла, хьуна приблизительно хаьа, хьан ца хаьа. ТӀаккха хӀинца хан-зама дӀайоьду, вай даккхий ду, но хӀинца кегийрхоша хаза дика организовать дина, хӀара хӀума дина. Хьалха иштта ца дора, ца дорий? Ну, мел мах муха хадор бу, со ала висала. Хьалха таронаш, аьттонаш яцара нехан. ХӀинца Дала мукъалахь, тахана санна дика Ӏаш нохчий цӀа хилла бац. Хаза бертахь, хаза гулделча кегий нах бара, иштта кхечахьа нормально ду, ша дика. Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх. Дала къобал сагӀа дойла хӀара доккхуш волчунна. Уггаре коьртаниг дан сагӀа дукха дуй, ламаз-мархий дӀадаьлча. ХӀинца Ӏажим хан дӀаяьлча, дага а лоьцуш лаьттара долуш хӀума ду. Зураб зуда ялийна, оцу кассетий тӀехь 50 адам Асхьарнекъе бац кху шиъ. Алим-Султан Зураб. Да, да, да. Яьккхина йолу съёмка. Иштта хӀокхахь дӀагуллур бу цхьаберш. Делахь ма чӀогӀа вара кху цигахь, ма чӀогӀа. Ма дагадогӀу йо, ма чӀогӀа вара. ДӀаела, оха духар. Еш ю. Ю, воьдуш лаьтташ Ӏарби ги суна. Маршалла хила. ХӀинца Ӏарби, хӀинца. ХӀара санна хаза хан хилла. Хаза адамаш иштта дӀай са хьажал, хӀара ву тхайна, кхоъ ву тхо. Мамой, Хьажбиг юкъа вацал дон, иза ву вай чекх хьажа Ӏаш дон. Ну, хьожур ву-кх шен ла. Цунах лаьцна ас хӀумма эр дац. Амма Ӏарбис эр ду. Ала, ала, ала. Хьажбиг, да, дика кӀант ву, хала а ву, да. Воккха хӀинца волуш ву, Дала маршалла дойла цунна, Дала декъала войла. ХӀинца хьажал, Ӏарби, хӀара хан муха ю, ахь динарг дагахь лаьттина, масала, ахь тохара лола цхьа дина гӀуллакх дуй цхьа, суна дагахь ма лаьтта. Шен далучо гӀуллакх деш, шен таро йолчо кегийрхоша гӀо деш, и хан тӀаккха Делахь ма дика кӀант валий, ма дика хан яра олий, частности, абу иштта къастово-кх вай. ТӀаккха О, тӀаккха Дала мукъалахь юха шарахь кхин хазлуш, тӀедогӀуш кхин цхьа шуьш даьлча, кхин хазлуш дацара, иштта дехар ду-кх вай. Иштта дуй? ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца хаза, маса минот йисна и марха, маса. Кхайкхина ма валла. ТӀаккха вай ладогӀа, хьан веза, хьажал, Кудусова. Ала са вай, муьш бакъ, Мария. Муха ца бевза хьуна? Массеран марханаш къобалдойла таханлера. Я знаю, хьажал, хьан ДетӀа-Мачу-Юртахь иштта движение ца хуьлу нах цунна. Только у нас. Так. Абу, хьо волчохь на движение хир яц пока. Марханаш къобал до шу, но тахана оха муха дац, хьовсур ду шу. Вай уже доста хан хилла. Вай, хӀай. ХӀокхунна ма сиха-м хези, сиха-м хези хьуна, нахана ца хезачу хенахь. Мича ву? Эскерхан мила ву? Дидигов вуй, хьан веача висло витур хӀара. Вист хир вац баша. Кхин везал хьо? Хьан фамилия, цӀе хӀун ю? А? Марха кхаьбний? Так, хьо? Масала классехь ву? Второй. Марханаш кхаьбний цхьа? Кхобур ду ахь, дуй? Асхабов Халид Ислам. Ахь кхаьбний марха? Кхобуш ду. Кхобур дуй? Бутт кхобуш ву. Вай масала классехь ву? Деа. Так, хьой? ЦӀе яккха. Мила вара? Хьой ца хилларг вуй? Хьо? Масала классехь ву? Второй. ЙолхӀо. Муха? Шестой. Так, хьо? Шестой. Хьениг? Шестой. Не, фамилия, имя? Асхабов Турпал-Али. Хьо? Райм. Асхабов. Асхабов Мухаммад. Кхунна цхьа 10 шо даьлча, да, цхьа 20 шо даьлча, хьо? ХӀара хьениг ву? Марханаш. Так, хьо хьениг ю? Фамилия яккхар? А, Вахабов гӀера ю хьо. Муса вевзий хьуна? Кхин муьлш ма гайтара. Так, хьо фамилия, цӀе яккхар? Вахабов Абдулла. О, давай, чӀогӀа ву хьо. ХӀорш ракхана дагахь лаьттар ма дуй, кхунна хьан ерза суна, хьан фамилия, цӀе муха ю? Вахабов Осман. Так, хьо? ЦӀе муха ю хьан? Дагу, Мухаммад. Салам алейкум. Хьан вицал? Ва алейкум салам. Аккха. Хьан вицал? Изи? Со мила? Ген доцуш Ӏаш ву тхуна юххе. Иш жим дия, хаьа суна, хаьа суна, хӀей, хаьа суна, хаьа суна тхуна юххе. Так, марханаш къобал дой вай? Амин, дерриг Сулман. Так, массерий марханаш къобал доккху дой. Так, тахана хаза достур ду дуй кхузахь, хаза охьакхуьйсуш цхьаьний. ХӀун деш ду шуна? Могуш ду шу? Мухаммад. ХӀа. Эцан тӀе хӀуттур. АтӀа, атӀа, атӀа. Кепара вовшахдетталар хила дезаш ду. ХӀунда аьлча иман беркат хиларна, цуьнан охьал ду-кх хӀара вовшахбеттар, вай вовшах марзо эцар, вовшах дезар, и ду-кх коьртаниг. ТӀаккха сих-сиха вовшахкхеташ хилча, тӀаккха барт хилар ду. Цуьнан орам бу. Вовшах уьйр безам сов йолу. Гергарло чӀагӀдалар ду. Коьртаниг вай вовшашна лерам болуш, вовшах дезар ду. ХӀара дика дагадеана хӀума ду, хила дезаш ду. Вешан ницкъ кхочу кепара вай лелаш дика ду. Так, зерин. Хьусайн ву вогӀуш. Так, салам алейкум. Марш къобал вай. ХьатӀе вахуш, хьатӀе йолуш. ХьатӀе вахуш. Ма ду де, хьан веани? Хьан веана, метта цхьа а вац шуна. Хьан бац, цхьа кад буй цига, хьажал. Цхьа кад ба, вот, хӀара ву главный, ас главный ву аша, хӀара вац бохуш, кӀордийна я суна. ТӀаккха, Бадрудин, муха ду ала хӀинца ситуация? Ах, Мухаммад, ма хаза ду вайн, ма хаза Ӏаш ду вай. Ага, кад ма ала цига, о, жиго. Хаза мархий бутт бу. ХӀара вайн совгӀатана баийтина Дала хӀара мархий бутт. ТӀаккха хӀара вайн юрт бу, Мухаммад, хӀара вайн юрт, чӀогӀа еза юрт ю хӀара юрт. ТӀаккха эвлаяаш болу сонах кхин баккхий, махкахь дехьа-сехьа болуш баккхий Ӏилманах баьхна юрт ю хӀара юрт. ТӀаккха кху юьртахь юрт хазъеш диллина доккха рузбан маьждиг ду вай. Ага. 26 болх беш, 26 болх беш, жамаӀат маьждиг ду вай, жамаӀат маьждиг. Кхо хьуьжар ю вайн, ладугӀуш дуй шу? Кхо хьуьжар ю вайн. ТӀаккха кхин кхоъ еш ю. Так. Маьждиг ду деш кхин кхоъ. ЖамаӀат маьждиг. Делахь Далла хастам бу-кх, алхьамдулиллахӀ, мел доккха хӀума ду и. Ду. Иштта хӀара вай махкахь, хӀара вай Ойтар санна еза меттиг яц. ТӀаккха иза вайна массарна дозалла да ду, доккха хӀума ду-кх вайна массарна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. ХӀинца хаза, Хьусайн, марха достур ду дуй? Марха достур. Мерза. Да. Так. Иштта, Мухьаммад, иштта ду. Сайниг вахьайли шелли лита, Хьусайн. Алахь цаьрга. А то йист мичахь ю шийла. Дехьа-сехьа болчу вай дӀабаханчу ойтаргӀашка салам-маршалла ду. ТӀаккха дӀасабаханчаьрга Дала къобал дойла церан марханаш. Юсуп. Юсуп. Со цкъа яам яйта цуьнан. Аш дуй шу массо. Адо Хьамид, мерза яра яам ала? Шеф повар дика вара. Факъир барт болуш, хӀара иштта волуш, стол хӀоттийна, кхарна дера эца. Хьо кегийча, барт ма эшийла, ирсехь дахар хила. Дала дукха ма бойла ваш, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала, Дала. Хьо хӀун деш ву? Лело хьо. Тенга вара Талаев Сайд-Хьусайн варий, вежа, вежа, мича вара? О, уж обрел, о. А, да, уккалена. Так, халал ди, халал ди. ТӀаккха, салам алейкум, хьан верзал хьо? Ва алейкум салам. ХӀинца муха ю, ала, чорпа мерзина йини? И Дела реза хилийла и йинчунна. Суна хаьа, ма хаьа, мила ву хаьа йина. ТӀаккха майртуьпа иштта, цара хӀара санна хӀума шит дойтий, хаьий хьуна? Хьуна та гуш даьлла. Вайша ваха вон, дуй цаьрга? Да, мо. ТӀаккха Францехь цхьа а вуй вайга хьожур волуш? ХӀара дӀа-м гур ду массарна. Цаьрга а эр ду-кх вай. Ахча кхоьссина. Ла, ла, ла. Цигахь кечйина. Барт болуш ю. КхидӀа хаза йир йолуш юй хӀара? Кхин ву хаза йир. Хир ю аьлла, кхин движение йир йолуш ю. О, цхьа буц езий уьш ду, догӀу деш. Цхьа цунна Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Тахана товза марха а даьсти. Дала сагӀа дойла кхара. Амин. Массерий. Бекхан вистхилийта. Бекхан. Аккха Бекхан. ЛадогӀа. И догӀа лаьтташ берш муьш бу алахь, вайшин тӀехьа уьш. ДогӀа берш. Хьусайн ву цхьаъ важа. Магар вес ву цхьаберш. Уре доьхна де дац, Мухьаммад, тахана санна хир ву. Массерий. ХӀинца хӀо меттахь хьалха эмкалш хуьлу хан дага шуна ца йогӀу. Шуна эмкалш ма хилар. Майра Ӏелас цара эцер. Хьакхийниг хӀун, мила вара хьакхий? Ӏабдрахьман, Ӏабдрахьман дага вогӀу оцу хенахь. ХӀо меттахь эмкалш ю хан дага йогӀу оцу. Хаза хилар. Хаза хан яра. Суна дага ца йогӀу эмкалш. Ну, шуна дага ца йогӀу. Хьажал, хӀинца цхьаберш, тӀехьаьжча куьг тӀе а лоций, симат ца ю, Ӏовдалал ду и. Оно хан-зама яьлча мел хаза хуьлу, хуьлий? Ца кхета. ХӀо меттахь бохам хьалабоккхучу хенахь, мосо хӀинца лет церан 25-30 ду-кх, зато хӀинца мел безам хуьлу, хуьлий? ДагадогӀу суна, хьалабоккху хан. Ца кхеташ хьажал, ша хьалха муха Ӏийна хаа дезаш ду. Да-нана, деда-дена ца дезаш верг вуй, цуьнан хьекъал дац. Дера реза, дера реза. ХӀа. Дела реза хуьлда, мила ву венарг, хӀа, Исмаил? Фатуев Исмаил. Фатуев Исмаил. Исмаил. Массерий шу, вай массерий. Хаза гӀуллакх ду хӀара, да, сан дуьхьа кхузий. Мухьаммад, гичи хаза хийтина хьуна. Дела да. Дела, тхуна хьо хийтина, хьо гина хаза. Хаза муха ца хийтина дерриг. Вайнаш ма бу. Мухьаммад, Дала беркате дойла. Тахана Мартан тӀехь а, гӀалахь а, ас оцу кӀел язйи тӀаккха комментарий. ХӀара болам ойтархоша дӀаболийна бу аьлла, ас шу хьовсийша. Шина зерат юкъахь ас тӀетуьйра лакхахь. Туьйра, хаийта дуй махкана, чӀогӀа-чӀогӀа беркат ду. Заграницехь масамхьа вайх масал эцна яц. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа хаза гӀуллакх ду хӀара. ХӀара вайн цхьаъ бен деза де дац, хӀо дезачу дийнахь. Иштта хаза вовшах кхетта. Вайчара дӀадолийна хӀара чӀогӀа хаза хета суна. Кхечара цхьа а йолуш ца боху вайн Дала. Ца боху де, но цхьамма долош ма хуьлу всё равно. Кхечара иштта дӀадаьхьча хаза хеташ боху вай. Массо а юьрташ хӀинца хьажа хаза еш ю. Дала тӀаьхье беркате йойла кху гӀуллакх, веза хинна волчу Дала. Хазниг хаза ду, диканиг дика ду. Дин дӀа даим иштта тӀаьхьа-тӀаьхьа масал оьцуш дӀахьур ду, хаза хир ду Дала, Аллахь Дала беркате дойла хӀара. Амин, амин.